Hello, hai hai lamsogo norokno. Hinkhe chwng tabuk thaichuk khana thangwi tongo. Yang para ono. Iko para lama ba. Ma tung tung sa tung. Ani shirt kaijrong ni hai. Mo wngkha kaki ni chum. Hai mara. Hinkhe para bang thang thang tongo. Hinkhe phunukgani kisa se para rok nai nai di. Pura dalai se rijak mo, pis bo rwliya, kun bo rwliya, it bo rwliya, pura dalai bai se rijak. Kok twi bo kwlaijak. Ma petrak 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 khe lai khnai tongo petrak. Ordek se rijak, tei ordek kwrwi. Ini thangnai ya. Sok pai kha chwng. Hinkhe khakchini tei tabuk khe. Iko yang palok. Tongkhu yang ukulgo. Larong khagwnai tei twi. Iko mono chini thaichuk bagan. Ini aro tei borok tongo. Oro ni kwrwi kha na, oro nungmani oro. Khak paijak. Guyang ni le. Oro lesu buphang bo tongo, jamu buphang tongo, thaichuk buphang tongo, hinkhe thebong buphang tongo. Thaichuk khangna phaima se thaichuk bwthai se kwrwi, bwthai se thaya naikhe tamo. Lesu buphang bwswk kasa tok, chwng oro bwswk kasa pai phaikhe hinkhe nari. Bini bwrwi masa kasa tongo oro. Oro pura nobai sip sip wngwi tongo. Yang ko oro mo pura mora kotorma se. Thaichuk buphang se thaiya, bwthai taklai thaiya. Thebong bwsa thaiya na? Tamo tamo thaiya mang. I lesu bo thailiya. Lesu bo taklai thaiya, thaichuk bo thaiya. Borok chanai. Khangnalo phaijak ti, mas nang alak alak. Pura kaisa lwal lwal jero tong nai nai nai. Tiri sika malai jatchi asa store. Kora sikumo store ya. Khangnai rok tamo buphang saka se. Yang kwchak belai kotorma tujak ti. Thaichuk ma manlang lo tini. Tamo masa galo thaichuk aswk kaham khe. Kwchak kwrwi hinkha hinkhe. Bwthai se tang khojak khe tong no. Kotorma se buphang, mane jaga kwbangma. Mata khakliya da? Iko o buphangni thaichuk thogo se. O se thas thaya. O a dino phai phuru thaini thaichuk nuk tamo kwchak kwrwi khe tini le male. Khagwi se bai kheno tei bwrwng kwrwi hinkhe chwngbo para tongya hinkhe ba. Bui jai se mwtwi chawi yang khe lama. Yang khagwi tonglaio. Para bo tongwi tongwi yang khe mana khainai kwrwi hinkhe ba bui haino jai se mwtwi chao hinkhe hinkhe. Hinkhe manya wngkha ta chwng chana jora hinkhe manya mang hai mang. Bwswk man nainai gini ta. Nobar rok ho bwswk aram na. Babo. Ko hasumani phaikha. Mo malai jat se malai jat. Beng malai jat ma. Chasini tini le. Pura bwkhani santi khe chasini tini le. Moso kwtwi hulwi sogwi chawi mayo tini tini te. Narwk dengke. Chwng volleyball thwngma nai tongo school mato. Iko. Wansa bai chini parani borok thwngo. Tamo. Volleyball thwngwi tongo wansa bai Tiprasa. Bengni wansa wng saimaya male. Oi. Ma. Is. Hostel chwrai rokni hostel. Tha buo buo. Holong Academy ni hostel ni chwrai rok. Thas thas wngwi tongwi kha. Dui tala rok da de. Tangke sokpaikha ang tini. Thas thas. Bed bo. Dui tala. Muni laitiro. Chwrai rok male. Dui tala, dui tala rok tong hwnja. Dui tala i koi bongdi rok lamjana saka rogo. Hoi. Holong Academy hostel. Ayang bwskango tongo hostel hinkhe oro kwtal tangwi tongo hinkhe bo o jaga sei tukha ta. Hinkhe mat kotorma. Chwrai rok lamjaya. Tini Takarjala mela bo choli tongo. Naina gani hara hapjana hapjakya. Hinkhe tini Takarjala mela bo tongo, hinkhe naina gani nara naijana naiya, hinkhe naidi mati soto. Mat tormani. Yang mela ma jelas khai tongo kok kok hinwi. Hinkhe naina gani ta hara naijana naiya. O tamo school rok su siya. Omo tamo school mo? Tini Takarjala ni borok rok mela naisinai ta. Domon domon khe. Hadani phai. No sokpaijak tabuk. Nainani tong nok rok bahai rok. Siniya na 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 na.